Telkomsel. Antah kok ka manjadi Bang lo, Bang, samalam ko, duet di Elsa siko. Lagu apo lai, dunsanak? Pulang Uda. Lah bauda diak ko. Taragak ajo. Pulang lah Uda, eh. Oke, kali ko Elsa manyanyi untuak urang kampuang nan marantau kamari. Masuak? Masuak. Alun-alun! Alun-alun! Ya. Sakali lai, alun-alun! Mantap. Masih semangat semuanya? Ya. Sabar, sabar. Ya. Oke, kali ko lagu Doa Mandeh. Ado nan taragak mandehnyo siko? Taragak mandeh. Samo, Abang. Insya Allah. Iya, sakali-sakali Elsa kamari baasap ya. Iya, ajar Elsa. Lagunyo Ratok Pasaman. Abang MC ko duduak se tadi. Namo bajoget ko? Jom, jom masuak, Elsa. Main telepon. Pasukan joget, siap semuanya. Ya, kita mainkan. Ya, tolong kencangkan ikat pinggang, jangan sampai ada yang taroroh. Iya, taroroh jangan ya. Iya. Taroroh. Tadi abang awak batanyo, apo arti taroroh? Taroroh? Iya. Taroroh tu, ah, namonyo? Oh, iya. Ibaratkan apo? Iya. Putuih kato ya. Eh, salah tu, Bang. Taroroh tu maroroh aja, Bang, tu. Iya. Beras, beras. Kalau urang kecil, urang situ maloroh. Maloroh. Ana melorot, Bang. Sarawa udah ko. Tarimo, Bang, tahu, Bang, perhatian bana, Bang, emang. Alah, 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 dia. Alah. Oke. Wah.